Hello, Jesu min tawh khat vei hih lai mun pan nang nolhsak kik in. I financial freedom B side lam ahi, i lungsim puakzia khel ding tawh kisai in ah, tuni in ah a thuthuk mahmah khat maw. Hih pen hih tentan ka piakna pan ah mi khun ong kidong ngai ve. Dotna pan ah Pasian in ah ong hilh hi mawk hi, a lamdangpi. Tua pen bang hiam cih leh hih lai-ah Paunak a lian 30 a neu 8-na le Mate 6:11. Tua leh ci, tua nunglam a hauhnate pawl ka ngen ciang a pen, Pasian hauh cih tak a hauh ding deihsak cih ka ngen ciang a pen, tua leh hih Jesu i a cih tektek, Mate lian 6 a neu 11-na ah, ka khamkhop ding an a cih pen bang hiam maw? Tua thupi mahmah tai ve. Jesu kurai a cih hi tai mawk ei cia maw, Jesu tektek hi a kammal ei ciang a, khamkhop ding an bek tawh ci mawk ei cia, hauh cih tak a hauh pen a bang hiam? Tua dotna. Paunak lian 30 a neu 8-na pen, Topa aw, mizawng in ong koih ken, ka zawkna hangin ah na min dai kha inteh, sum hauh luatna zong ong pia ken, nang mangngilh kha ning ci ahi ve. Tua hi ciang a, tua pen tentan ong kahte kiang pan ah ong dotna hi in ah, tua tungtawn ah Pasian in theihsakna pen bang hiam cih leh, mah hih lai mun ah zawnna cih pen i theihsa in ah, hauh, sum neih luatna ong pia ken ci ahi ve. Hi in ah, tua pen hih a thu ka kan ciang a, hih 30 neu 1-na maw, laihilhsia mipil khat in ah a laihilh sang naupangte a hilhna thu ahi ve hih Paunak 30-na sung pen. Tua hi in ah kei ummawh mawkmawk ah, hi in ah amau tangthu bel kan zo keng in ah, kei ummawh mawk pen, hih lai-a laihilhsiapa pen Solomon kumpipa i huang sunga mipil laihilhsia hi in ah, tua lai-a kumpi, ci mai ni, kumpite i tate lai a hilhsia khat a um kai ve. Tua ciang tua i a gen, tua ciang tua siapan pen mite i leitung bup i a pimuh mahmah Solomon kumpipa a et tak ciang a pen, hau mahmah napi in ah, a yang a tua a hauhna teng hang a Pasian na mangngilh, Pasian na nusia kha ahi ve. Tua ciang Pasian minthangna na kihih lo. A yang a, hua dainawl a mizawngte a muh tak ciang a lah pen kuamah in thupi sim lo leuleu. Tua tungtawn ah a gen khat a, a dik ah pen hih financial freedom, hih lai-ah financial freedom zani a i ngen pen maw, sum deih luatna le Pasian in deihsak hauhna ci zani a i ngen pen maw, i phawk lai hiam maw? Hauh cih tak a hauhna ong pia ken a cih mawk pen bel taktak leh hih dan a sum zek ding aman na thei nai lo ve tua hun a maw, na thei lo tua hang, tua hang hi yau lo. Hi in ah, tua ciang ama mitmuhna mihau Solomon pa in ah a hauhna koici zek ding Pasian tawh zang khawm lo ei ciang a, a nuntakna ong kisiat tak ciang tua a cih kammal ci in ah tua kei i pheisin chet tua hi. Tua leh hih Jesu i a cih kammal leleh hi tai ve. Hih pen siapa khat in ah a sang naupangte a thuhilhna ahi ve. Lam khat pan zong maw, tua khat. Hih bel Jesu i cih hi ta. Tua leh bang ci ding, khamkhop ding an. Tua ciang a Pasian in ong theisak ahi ve. Pasian in ah tun gentehna in ah mi pawlkhat, kei bang 2009 a Yangon ah ka om lai maw, tua lai-ah pen sum a cih bangmah nei lo. In ah ka omnate inn bel a, tua lai-ah an ne hi in ah. Tua ciang kei a ding a pen zing an breakfast khatvei, zing an khatvei, nitak an khatvei. Hi in ah tua laitak khawng ah pen gentehna breakfast 500 tawh kingah, an 1000 ci mai ni, 1000, 2500 an nek nading. Tua ciang a khua sungah vak ding hi leh pen, laingka sap man, laingka tuang kei ciang 1000, 3500 nei leh. Tua ciang hih 3500 pen kei a ding a ka khamkhop an cih pen tua 3500 ahi ve. A yang a tua dan a ken kei a ding a 3500 pen kei a ding a ka khamkhop an ahih laitak a maw, laingka a tuang lo a, taxi bekbek a zang te khat i a dinmun en leng maw, ei ci ni ei. Tua in ah breakfast pen Sripalin maw, hotel ah maw, ahih kei leh Sripazun maw khawng ah na ne leh pen tawm pen, tua laitak hi leh zong 5000 kim bang bei veve ding ahi ve. Tua ciang a ama i zing an pen tawm pen 20,000 lo a, hat lo, nitak an 20,000. Tua ciang a amah taxi ta zang ei ciang a pen khatvei vak leh pen a tawm pen 1500 hi lian maw. Tua ni khat a nga vei vak ding hi leh pen a tawm pen 10,000 taxi man. Tua hun lai 10,000 ci ni ei. Tua dan bei ding. Tua ciang a ama i hih mi A i a khamkhop an pen ama ding a, tua ciang pocket money ci nai ni ei. A val a puak maw? Pocket. A val a ama khusuah mah pen 50,000 om kei leh nuamsa lo ci ni. Hi na, pongman a i ta sungah 50,000 om den ei ciang a, 6, 7, 9, 10. Hi na. Tua ciang a amah pen 115,000 pen ama i a khamkhop an ahi ve. Kibang lo maw? Tua ciang kupai business nei ci ni ei, nasep nei, ama kupai mawtaw tawh vak khat hi na. Tua khat pen Mister B ci ni ei, hi na. Ama zong tua sai ah breakfast ne leh ama ding bek ci mai ni. Tulaitak zi nong tawh tuat leng pen a tawm pen 10,000 bei. Zing an khat vei ne 20,000 ci ni. Nitak an 20,000 bei ding. Tua ciang a sathau, datsi maw, petrol mawtaw sunga a thun ding. Ni khat a pen gentehna 20,000 mah zang ci ni, mawtaw datsi man. Hi na, a yang a mawtaw kisiatna khat om leh a tawm pen 300,000, 400,000 leng. Tua ciang lawmte tawh kimu leh mopawi, inn thung nge ci dan, pawi khawng ah pai ding hi leh pen a tawm pen leh phuaih 10,000, 5,000 ci dan. Tua ciang a cina veh khawng ciang a amah pen ama dinmun tawh kituak a pen cina hawh a veh ciang a min 500, 1,000 a piak hang a aman pen ama dinmun tawh kituak a pen 5,000, 10,000 tua na pia ci ni. Tua ciang aman pen ni khat a a tawm pen a pocket sungah pen, a ip ta sungah pen a vak a ciahna a val a 300,000 ta pua den ahi ve. A val a pocket ci ni maw? Hi na, tua ciang a hih B i nisim a a khamkhop an pen ama pen 370,000 ahi ve. Hi na, tun gentehna tun hihte pen ci mai ni na, ya, hih bel kei ci ni maw? Kei le A le B mi thum om ci ni na. Hih teng pen a piangthak bang hi zenzen in ah, hih financial freedom thu a thei bang hi leh pen, hih ten pen bel piakkhiatna zong sem. Tua ciang a, a ummawh loh siate tawh kituak leh piakkhiatna bawl ding, ahih kei leh tua dan a mi a huhhuai om leh ci dan a, sum a val a nisim a khaici tuh den ci ni, nisim a khaici tuh. Tua ciang a kei bang pen bel hiah hi na, ni khat a tawm pen 2,000 khaici tuh ding. Ci khat a ciangtan leng pen a tawm pen 2,000 neih kul. Tua ciang a kei i nisim a ka khamkhop ding an pen nih thum li hi na, vak man ding teng tawh 10,000 ci ni, 10,000. Tua ciang kei a ding pen 10,000. Tun hih ten bang khaici bang pua leh pen tul hi in 50,000 ta tuh bang leh pen 165,000. Hih in pen gentehna a khaici ding ni khat a 100,000 ta bang a tuh nuam hi leh pen ama i khamkhop an ding pen 470,000 hong hi pah ding. Cih dan. Na, cihnopna pen khamkhop ding an cih ciang a ei ngaihsutna zingsang breakfast, niangvia khat le i ciakuai khat. Tua ciang a an kuang khat, meh khat. Ena, tulaitak a tuat leng zong pen zingsang nitak an ding pen 15,000 tawh kikim e. Eyang tua 15,000 bek ci hi lo in amah i mihing khat in ah i sum zat dan nisim a i sum a kibang lo ve. Tua ciang nang bang zah zang, tua na zat zah pen nisim a pen a kicing ding a hong pia den ding. Halleluiah. Tua ciang a hih na zatna sungah khaici a kihel a leh pen, tua ciang nisim a na zat ding pen Pasian in ah hong pia den ding. Gentehna na khaici na khan a leh ni khat a 2,000 na, 2,000 pan a 5,000 na khan to a leh zong pen tua ding a kisangsam pen hong pia den ding cihna hi ve. A haute na tun sia pawlkhat te na amau i sum tawh teng 100 pia, teng 200 pia, pawi crusade conference hong bawl. Tua pen amau dinga ni khat a a zat sum, lam khat pana Pasian i a cih tuni a a khamkhop an pen tua teng 100 a piak zong pai ve. Tua ciang nisim a aman teng 100 a piak zawh ding pen Pasian in pia den ahi ve. Tel siam Topa'n thupha pia ngiat ta hen.